Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alrido Oktasya Putra dari kelas 12 TKJ 3 nomor absen 4. Saya di sini akan memberikan tutorial cara crimping kabel. Untuk alat dan bahan di sini ada tester, lalu konektor, lalu ada tang RJ45, selanjutnya ada kabel yang pasti. Untuk langkah yang pertama, kita memotong kabel, lalu kita luruskan kabel-kabel yang berwarna yang kecil, luruskan satu persatu dan kita urutkan sesuai warnanya. Untuk urutan warna, yang pertama itu putih oranye, lalu oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, lalu putih coklat. Selanjutnya, jika sudah lurus, kita rapikan terlebih dahulu. Kita ukur kira-kira mau dipotong di bagian mana. Jika sudah yakin, kita potong sesuai yang kita inginkan di bagian mana. Usahakan potongannya lurus, tidak menceng ya. Jika sudah dipotong, selanjutnya kita masukkan ke konektor. Kalau memasukkan ke konektor harus sampai mentok ya, kabelnya mentok ke ujung. Kalau kurang biasanya gagal. Kita luruskan sampai kita yakin. Jika sudah yakin, kita jepit menggunakan tang RJ45 sampai untuk ujung satunya kita buat seperti yang tadi, sama seperti yang kita buat ini. Langkah terakhir, jika semuanya sudah berhasil, selanjutnya kita coba tes pakai LAN tester. Diharuskan nyala semua ya, kalau tidak berarti gagal. Kita coba ke mode slow. Jika masih ada yang gagal berarti diulang. Sekian tutorial dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.